kurwase company ya Keteba echumbia cancelled egati bintu binde binge wigo mkonya bali chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwase company ya MRM aywali ayechi size ao nabego ne chirangi ao mkonya bali black sheets egati bintu binde binge inyuranga mbabwa tobokoreri omu yabunabono uyabo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obwebirengo bigoro totigara magega agerera rero bwikumbolere bintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Ouru complex eyuerange na magacho Safaricom wigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena Credit Bank ime yomuchobo songo bakiresi mgwetrase chinamba chabo 0111 161 500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ange yakira omuntu nigiye gucakira segete cinga kichinde nabo ogucakira aiga chibesa ekero cyakire kubaganwa okugenderera nigo gukubwatia ucakira egyasareka mu gucia sekende cindoto nigo cikoira omulyoye hasumukya okirarituko wetera aseke kuri kiriege korari bagacinga kyabande bakorora emicando nigo bawe kumbulira obonda wetera se cinjira kitanya kororekana wetera abantu abo bakoreta amagendero asokubeka cingekero cekerero nanene kwenekya oburindi bu ankyo koreta amunchiro na kuira omwando we egika na wetera cindoto asobuye bu ankyo tuichanira obwale gose cingaki okwegendererya kera ebiro nigo gokonyora enchira yokoirananka na obunchiri obo ekero bugotara nigo bokubainura bonsi abo bale inchira Mwalimu National prosperity for all forever. Emagoroba hingiye mwachumo ligerelia haserituko litangani hasomutienyi ogatano na kabere karibu sana ase keunga chinsa ibere kerochoragire chinsa ibere chebona magoroba elio nkomanye ayo togenda twabere togo kwaleganiria ase meza ito ya mangana maya asenchira ire yowikirano isarasoike nabogenda gutubwate ase mitandao yetu ya Facebook nabego YouTube na Getembe TV elio togenda gukomanya asenchira ire yowikirano Wilson Makori nere tokubwaterana nere kurugalia sense mwenye nyerelio na ncheni gonkoro kwa Ruth Kemunto na yani gati yalitwa kwariganirie ase kionga chinsa ibere obutuko bwarero omukagirwa ya mobo ibi kuitwa kuika gusiria obuguma bwaye ase chinsa mu cyanya miobo ogembo kenyole kikyanya miobo twachande kirinyone ndo ntori gotiga isiko ndobwati ngoko otokori kinyona amagoko otogotuguta mugondo chinyoni chiali kamoranja abaibirero mororerega ige gisambe keiga abamenyi kuruke baliga imenye bwadi yekerenye gokoro korobekana hasibaganeti kobekerwa chinguru cyomuliro maguta tayo nagenda nachi nagora omusuma oli bwoge baba olima naboigo abonchurire kurwa somo chibogembo nigo babere bagokora okorobekana bagotenenia okona chokwe bango ase chiro ya ogembo intubu n'abamenyi b'ogembo intorigo chikoba ebisomba sike bikosombera abantu bandi kibesa go national government ne county municipality section chinde onye ogembo terikonyora besa gochogimbo iyo
Karibu helio nkomanye ayu munayenda mange asenchira ere yubukero ntogo cha kalimolio kanorobotirwo gwichania abamenyi bekenyoro kyanyamiobo bo chitendere nigo baba bakubuka emambieri tukurerero amono goitwa kwa musa choyomo obwate emiaka ya igatwa na nigo omuberoye obagukobekwa ase epara abamenyi abo nigo batebiruna nigo omusa choyoiga arenge egati yabaye bande abo batamete na Probox eyo yabetege kumutigainse asabete kagusaganwa na goitwa goika gusiria obogima bwaye umusinia assistant chief borogongo roiga na bagakorera egekorekyo na kugikere bokongu ebikore byoboibi ebiyabeire bikommente kana mono ase chinsemo muri kito Gilbert Kobi na rogutshakeria ekeonga chinsa ibere abamenyi bekenyoro kyanyamiobo imeyatendere sensemo ya ogembo igwabokera igakorwa kyokumya asokonyora mubere bumusacho yomo yariko bagokobekwa ase para atwaboka bono mandia ona moroja banga baiga barega iga seito baiga kuna bari kirega iga mukutano yo iga ukavura ondo ndatari create mondo yube otu ajirega asenge wanyore information nga umeshimiwa orengo mbati abaibi bagendo kutukune gari mubyo yomo yuraire nza ucharo koswa ya compound graso ya compound namane chikuigura echikoni yomungi no mwabo mweshimi worenga obero yoiga obekire ensemo ne egas yegotebekana yarenge asumubaro byebintu ebinge konya abankwana barenge ase mongwano yarenge anyariko bakuiba kurwa ase kenyore keiga kyanyamiobo kerajo aigura umufanya kazi ukokore gasi yororo oigwa keramane chikuigwa oigore dirisha otungusa orore main gate yo moshimi gorenge geigwa bamenyi nigo besokya sumubaro monone gwene keria korora abantu banyariko bakubachanda no yomo bonyara ko bagoikerwa obutuko bwokera rero umuntu umanya kwa advance kurwari ugiorenza ochicha oswa nyumba kumbe umuruyo kunare nyumba gaiga radio muntu okonyosokirie gasi gekarari geita gasi yemo ukirenza kumbali so umuruyo gamo kemba kunagochicha igento kiakabirare gocha umubwatera ukisiringa ka umugambi wenseme yiga niga kweresera egakorwe kiga muna Kenya ko bagi gutuka ase rogongo ruaye karabe akosi de alam abana inji bavuka chimbiro sana kyara natebiri abantu baminje asine njutwa ibiri bumusururo bere bugo ibiga kiwaje sitima chikona kinyumba chikubumu kingoko chikoyi so abantu bane my community is very alert yakomenta gotega buna ebikorwa byo obuuri nabo yigo ubusagani kuri wasabanto na mono bari bakurwa ase chichiru na bagweta ase chipara kira sense meyo nabo yigo egisuro Kenya ko bayikomonyora omugako yoiga ni ekiorokeri muna monta yo gucunga ko bagotigwa ase obuuri obwo abantu bekenyore kyo baboka baminyoka goja banyora mu muruyo mwisi kuligiriryo mu muruyo iganyaro ira maboko kera ari gupambana n'umuntu yiga no mande umuntu yimurokera abwate byoge gaga ebikorwa byo webi ase ebinyoru byako bigokina ase kinga kyabwango yiga egetambukiro Kenya ko bagikoimukirwa aso kubatarana ase jinsemo nterenera eriko konya abana inchi gotwara kinibo cyabo kire asoberende borobo kongu bateregata mikorwa ase kenyoro kyanyamiyobo ime yatendere ogembo ensemo y'obunge ya mu machoga bwa chache county ya Kisama Leta Ninje Gilbert Kobi Biamono sana murikeito Gilbert Kobi na henchera yemo yokogendra gukinia obokoreri anene asobobwenia imeye county ya Nyamira anene asabaruire bali babwate osibali bagusibigwa amanyinga ababwate omuchando bw'echinyigo nigo eserikali ya county ya Nyamira inse yo mugavana Amos Kimwomi Nyaribo litkulia lero yabage kugura machine gocha ase enyagitaliyo elikwene kibuna gochigokonya kirabaruire bali babwate omuchando yu nabaganeti gusibya amanyinga abo oyento kyabake wiki mubaro w'iki machine cyaba kigwika 13 ase enyagitali ase nkwane yaye omugavana Nyaribo nigabire kagoteba buna nigo eserikali ya county ya Nyamira irachikoene kibuna ngugorere chi machine chinde nago chimenta ase nyagitali ya Nyamira referral anene aso mwaka bw'ikibesa o 2026-2027 muri kitu fatiga digisemba otwaliganirie orobotiro
no mweso asabarwaire baria bakogenda ekliniki kyogosibigwa amanyinga kubatikana n'omuchando bw'ekinyigo nigo rero eserikali eyo ye kaunti ya Nyamira kuragwa n'omugabana Amos Nyaribo bamentire ekimashini ekyo kirabe kigokonya abarwaire chaiga ya Nyamira Referral Hospital twarize ekimashini 10 twebirero by'abagonjwa ba dialysis asengenjo chimashini twaweta mapema chikona gusareka naende chiakaire konyo chaikiro sisa tochioka igabano rero twaweta chimashini 10 abagonjwa kolmambe babekirwe naende abande ngo bekubale gukwana kurwasi nyagitari enene ya Nyamira nigo mugabana Nyaribo ateba buna inse yoburai bwaye nigo muroberio orororo na indi bugoche komenta chimashini chinde ekiboigo kirache gokinia ebirengo byobochenu Nyamira naende wochi motwe ndotamende chimashini chinde komiga Nyamira tore komichia keroka na ikomichia kerenyo so that kilo mondo korweze mogenda asere ere angenare igo ase serikali ntobegete mukazo ko make sure health services nebekire kipaumbele naende ntotobore mashini gogo marae erichi x-ray yeria nana abantu baitongo batebya kamoranje no baisa ko na abantu marusi tumaini akara kwa rero murwe wechi naboko riyo mondo riyo komachi umukwanire buye gijata koneri kebera rijikondia ngetia koneri agokonye abanyaita nabange tubwata okorere transplant nase ensemo yaye director Dr. Jared Oeba oyo otenenerete obokoreri bwemiremo yobobwenia nigo aerera chimashini echi buna inakichira chekokonya abarwaire. The suffering was also augmented by frequent breakdown of equipment because they were actually being overused. We used to do a maximum of 20 to 24 sessions, but as you have heard today, you've increased the machines from 8 to 13. The new 10 that came in, together with the salvage 3 of them, which were mechanically sound, that makes a total of 13 machines. This unit here also adds extra services. We are now have ample space to offer procedures, including catheterization. Kubatikana n'ekimashini ekyo konya chikwena na obokoreri chire chinge mono n'abantu barabange nigo egatia abananchi babeire bagukwana buna ebabeire baguchandika mono chingaki bakorya obobwenia ana twabere togwetera kurumayaga challenges twatwalire se chimashini ntwabwate chimashini twale gocha twanyora chimashini chire ibere twaganyira imirinda paka wate buyirana ochekobe kungora ndiro konyoro muruiro ndare serious paka kwararanga nchebono nkora atika oyarabe. Asante governor kwa sababu umetuongesha machines, at least tutakuwa tunafanyiwa masaa 4. Wajua ukifanyiwa masaa 4 unapata unakuwa relieved. Wajua hizo matoxins zenye kidneys yasifanyi kazi vizuri zinatusumbua mwili. Aiga bakeire buya eserikali ya Nyamira inse yoburai bwaye omugabana Nyaribo ase okogorora ebirengo byobochenu nagote abana inchi ba Nyamira gavana nare gasi oyo konya batanga gavana tali gasi gakinene se injata maeti aise gocha Nyamira nja kabere Nyamira ya kabere nchafu nchekera na kayero lire buna nagachire nyagetari ero Nyamira no ande choko egwenda geroriere choi. Kinko reporter Getembe koroiga senyagitari enene ye kaunti ya Nyamira yegotoka meye ward ya Township West Mugirango inche Fatigad Hisemba Biamano umurikito Fatgad Gisemba asogotwariganiria oroboti uru tokwenda asoroboti runde ekiombe kiaba unchoreria bomuchi bwogembo litukuria rero nigo bakora okorobekana bakwemurunganiria gose bagotenenia ebango ase babere bakurika amauko ao ebagotebate bari guchikugendera kuna chwe bango ase chireyo okwana korwa ase chireyo boigo nigo babere bagoteba buna kubatekana na
gutaegwa chibesa ase budget y'omwaka oyoiga nigo babaire bagoteba buna kende nkeri kirachikorwa ekiya anene korwa ase oboteneri bwe county ya Kisii ase batebire nigo municipality y'Ogembo etabete kwegwa besa chinde chonsi umurikito Gilbert Kobe na robotiru asowime. Abamenyi na muno abawuncuriria kurwase omukie bw'Ogembo bagokora obuncuri bw'abase chiro yo mukie bw'Ogembo inse yo municipality yo mukie bw'Ogembo mpakoro kurobekana ritukoria rero ase uguce kugikiri na gukana wakanukwe bango cyese county ya Kisii. Intubu n'abamenyi b'Ogembo intorigo chikoba ebisomba sike bikosombera abantu bandi kibesa go national government ne county municipality section chinde onye Ogembo telikonyora besa gochogimbo iyo nigo bagoteba buna mbari gucunyara ko bagotwara moyo bwo kana kibese bune bango cyase county ya Kisii weteranga municipality yo mu Ogembo tiae tuebese asi kibese cyo mwaka oyo no mwaka gocha ase budget yo county ya Kisii abantu baminto timotwaro bwoba ekyagera serikali ne bamanyete nande ne matenko rumore bango nande bango na romwa etwe bono onye ngombe yao yasirire korubweri ekero kubwatia ngombe yao muntu tari whatsoever oragotange ngatika kubwatia ngombe keresirite omuntu bw'Ogembo n'Ogembe ngima basikwe bakoreki basikwe akia ito toewe munarichi korigo koraki intu ntorio kora siasa ngakia ene ngao bonige ndoto tageteniki kurengana na barabwo ibango bakunyara kubo bakorwa nego ekobe yengenjo cyase county ya Kisii asokini amagendero kurende gutera no burayi bwanya ko bukubekwaro okuruswa kwe kibese cyanya kuba kikobekwa ensemo asogo chikokini municipality mu Ogembo nekyo kerike bwate okubanya okobe tangani igonda etekoru onyo usogo semigo cyase simbarati asome a constitution ya 2010 amanyangia goteba eya kabere asome county government act amanyangia goteba eya gatato asome the urban areas and cities act amanyangia goteba buna Ogembo municipality is officially a municipality ya beta created through that act of urban areas and cities ukomotebiga ainyore asome buronge ekiara na rete committee akaina grade committee ko ikenya ore functions ya gukora bamusabire umugabane gwe county ya Kisii Simbarati kwimukirira iguru na korokia ikikire kiengenjo kurwasa uburayi bwaye iguru yugo kikokonya umuki bw'Ogembo abawuncuri barase umuki uyo nabo yugo gukini okonyora gwe county ya Kisii montaiwe ndaita koeresa nga the business community amona abantu be municipality Ogembo wonse Ranjera ero bisimbansa u en notice yo gotebanga mbari go chogu antiri babeke ruchi besa chigo korakereki Ogembo teko egusiro bantu mbago sangeli besa kuru Ogembo batoete kereki zero ongwaya totigerete milioni 100 ongwaya totigera milioni 200 chenya gita lakini bano ayachirusire nyagitari ebwate 64 milioni choka mimi ngene nyagitari itogembo as yomo MCA 1 legislation 2 oversight 3 representation ainaro oyo mindo paradisa gokora nyogo kore binteri simbara tia muruani esegi democracy in Kenya iyego tebo mo MCA kore gasi aye ne gabane kore gasi aye siasa ya national government na county government ebyama Simbarati gamanya ngomo gusi bonjokire bona nigo banyara ko bakwenena amarube ase chinsemo ntenera kurwa ase abanyanyimbo weka ase ababisaba nene bobulendi bwe county ya Kisii ase kerokero libuna banyara ko bakurwa liuko bene gocyase serikali ya county nga montonde wensi tabasonyara ko bagusangiriye bango kurwa ase omochie bw'Ogembo abangi nabacandegete bango kaine birentane babu atiji sedi na ende boy keregali batu bale ba ujibesa cyo to konya ga ikanga ba taire siro no mwana wanyore siro lumotake
Ngomba tutagete. Ekarabata tutagete besito ntogo tigana na jirojo. Naro nalenge kurwa sense mu yomuchi bwogembo choge bwa chache county ya Kisingo libwa teregete mama litana nche Gilbert Kobi. Bia mono sana togo tigana nayo abamenyi bekenyoro gya Kibariga ime ye wadi ya Kerenyo nigo babiri bagwesokia alituko lya lero na gukora okurubikana bakwimurunganiria no gutabarra gwestima ase ekenyoro kyabo gukwana munabararia omubaso bw'elituko lya lero kurwa se ekenyoro ekyo nigo babiri bakubulia omubungobo omusike Josh Nyamoko anyariko bagakubarwanirira elikwene kinkwira ndigo bali chinguru cy'umuriro egento babiri bagotebuna nigo nonye no bulendi babiri bokwira nanze kubwatakana no musunte ekelima Fatgad Gisemba otwaleganirie orobotyoru maguta tayo nagenda nachi nagora omusuma oli bwoke baba olima ekyo nekerero kya bamenyi bekenyoro kya Kibariga ensoko imeye wodi ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirango kubwatakana no gutabaroro gwestima ase kenyoro ekyo twachandekire amatuka amange igoro yestima ekene nabo twagete chikura buya tugaichora asetebe tugagira barayi baito chikura omochumbo itokorwege tuogiasere ntwaichoreta ase chikura wana abeire kagotungainana eraundi eye ngo babekera ndestima eraundi eye ngo babekera ndestima twabeire gesunte ase binyore bibine ekenyoro kyabo boisanga bokeirere ime ekenyoro kya Kibariga ekenyoro kyabo Saragei twachandekire baminto abana mbari korora ebibeye bitwagorete twachire ko ebirore byasirire wana togo chikogore ebirore bitogo chikobeka byateka twarete bibeye ebi amaisa ukoire unanje bono igatindi korora muntu korware tinkomorora buku tindi gosoma baminto twachandekire Nyamoko toesitima aiga nigo bakwanira enjira babere bagwicandika mano asukuria estima korende bataraikera wikabono iga engana bamusabira omubunka wabo omuskejo Nyamoko kubarwanirira eryo banyore estima egyo keto kita Nyamoko atete transforma yaona aligeti no Nyamira koreteki ajebegeta ali ase Kenya Power aleta igo tu aburia mangana tukuburia mangana moro ase Nyamoko minto inki geko gero kubeke transforma Nyamira ne transforma kwa tetu kujibeke ensoko Catholic Church no bagete kubeka transforma bono kaiga twarugirwa bagera abachura tukabeke stima ekira twabeke stima njabeta ng'emyaka ebere Kenya Power yagite ngora igache kanuri stima yabo ekaira bakaire emete bakaira chigwaya bagatwa chimita kichorete kire nyomba esidimbi njabo geto mwakoria tukarangirwe tundu barike kendo Nyamoko atometa mo engineer bwo morero agatongaina na oikoro motienyo sababu mwakoria omororo itire gaga Kibariga ensoko agima mororo mwanyorire nande Nyamoko enyomba mwabene no ire mata bono gagosibia kombe isiko otigagosibime ase ensemo yende nigo bamentire na goteba buna oburendi nigo bwabeire obobe ase binyore ebyo nabo igo nonyina masomo y'abana bakorwa ase binyore biga nigo babiri bagwetera amakongwa manene chingaki bakorya kisemi no abaibi bacheta abana bakaiga abasai bano muna tutabwati estima abana abuba batokembeta na tokurwa nyomba sambiri bakairana nendage bakabwata bakangaka ingagunze kingo kurobo kumabori mo muro mtokago chakanyorobo kumabori na uriru wachire nene neke barua na chete ngakora siringi 200 bana mbaragereti ndore muna mondo chaiga moroti naka bayango tumeka itukorinde ndirororo kanyora kabaye kegetabwati mafuta na mafuta ne siringi 20 tokobeke ndor korora ritukoriare kaki komoranje omwe mubicho Nyamoko sore stima ndobwati koranje kakyo twanyenyekeire kotatsore koranje webiroro byeto byake Kibariga ensoko twagosoroire maiga yogosumbuka ase engakentambe ekenyore keiga gya Kibariga ensoko batabwati estima nigo bono abamenyi bensemeiga bakorire okorobekana abwase bakumuboria omubunke bwebunke yeiga omuskejo Nyamoko anyare ko bagakubayinyura na kubaretera estima asa yaiga Hingo reporter Getembe koroiga Kibariga ensoko eye gotoka imeye wodi ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira Fatgad Gisemba
Biamono sana mulikeito Fatgad Gesemba. Egatia bananchi korwa soko huru nyabiosi ime ye wodi ya Gesima nigo beso kiri na kwemurunganiria enchera chipara che county chikorosigwa asayu egentu babere bakomochia oboraibo MCA muskwe Ken Atuti Nyameino na kugania enganeyo gosegasegerwa asoboime. Asense moyende nigo babere bakoerera igoro yemechando eri bagwetera anene asoko boro Westima gesa Kenya enyoro busibole egento bono babere bakugania omojumbe borogongoru omuske Clive Gisairo gosegasegere neyo eri banyore oborabu Polycarp Kara otwaliganirie orbotiuro bamenya baigakorwa sekenyore kiga kimanyekanite buna soko huru mukwerero ime tinseme chiga cyanya byosi ekijigo toka tinseme chiga cha ewadi ya Gesima ebunge ya bagitutu bwa masaba asintunde nigo besokirie litangane kurera ingambo yamana soko kororerwa ebale yagendera ko bageko bo mucanda sekeka kulende nigo babwati birengerero ebingao igorenchera ebali yo erinse county egendrete koroisigwa epara embuya nebango ya itotoko nachwa epara ya rosiwe lakini epara enjera ya rosiwe ne para ya rosiwe njerere mbe nonya ne injine bwe komonyene tima itiko so ire return ase government ngaukorire pare asengenje para omuchanga abegeta maroba just ya maroba borunga maroba na muchango ikobekire totachiri toigotachwa gere omuchango yorlekanenga omuchanga noro yento bono be murunganire na kubobole omwemse bwechinseme chiga wesokeri molioka na gukwanira igoro yenganeyo Nyameine kero muchango bekwa igotwa kana nga muchanga tobekiria amangana na ikobisi yae agatotebyo igure muchanga ngochoromentwa korweri kisimi igochirimete pi ndwana koranya meino njera koria igaganyete nande 2027 injago chagototeri asinsemo yende bamenya baiga kura sinseme chiga bagendera ko bakoba omusuntekeribe yesense yiga nyara ko bagekonyora ubusibole bwaye nigo besokire na koro kibirengerere byabo bitabwatyo ko nonyangake asabono bamomochire omubunge bwechinseme chiga omuske Clive Mbanegisairo asikiringa niga bombirie asige kabono twamenyira ekaro twaete engoko chikura nigo yatotebetinga nguna nkoiraiga nkubaroserinde kubaretera andu umuriro twaganyire umuriro ndwanya konyorora egento tokorora nebibeya nemesuma ebinyoro binde tokuingokorira amagendero gukimate gukyai ntundwanya korora muriro ino neri tukelimo bono rero nona maguteta ya tsayo abana baito basalikira maiso asengenjo yeriokirie bigenga igoto musaba before 2027 yetaraika tabase kwebisa sematiangi maega naende bamanye gotote nga babekire getuo gake gocha gwaka chikura nga yago cha goeta acha gwake chikura ndobu adisitima ga yara beke chikombiuta ndobu adisitima engoke yinga yeberete tigeche torore emanye nga yago tobeka omweli oye asiribo nigo abananchi abaiga bagendere ko bakubulia baraya baiga kwani kibunango esoke barekeralyo ukwanira mangana yiga maisa sansa lika bakoganya chinga kichechi campaign naboigo bagendere kubalira chira echi batari gwekirani korenganamo na barabo otokoboria abarai bari barase serikali chibese echi ne cheito kotwanjire mogoto na chibese echi inki mota gotoroserie genteki ya na intwe una abakenya na intu togofurahia igonko basaba mokore ebinto bire biya egerekere moja kubori mwananchi chikura chiae na inu mwanyora naki mbuya moko bori mwananchi chikura chiae iginko ripoti ligetaseni kya obwanjite kya Getembe koroiga asinseme chiga cha soko huru nyabiosi ime ya ewadi ya Gesima ebunge ne yabo gitutu bwa Masabe county yiga ya Nyamira inche igonkuru kwa Polycarp Okara Biamono ya bene umurikeito Polycarp Okara orbotioro na rugotoira aso mutimo komuke aseke unga chinsa ibere nkoira natore aseke kagetarie getambe helio nyandre gukumanya kolende nigo ngogotiga nenkwana yerituko kenyore kikyanya miego twachande kirinyone ndo ntori gotiga isiko ndobwati ngoko otokori kinyona amagoko togotuguta mugondo chinyoni chiali kamoranja abaibirero mororere ga ige gisambe keiga motokonye tutuge nyone ngoko twanyara lige na twali
Kesho ya kila mtu huanzia mahali fulani. Wakati mwingine inaanzia hapa. Pesa zinapoanza kusonga, ufanisi hufuata. Kuanzia biashara moja hadi nyingine, ndoto zikichukua mkondo wake katika juhudi za kila siku. Kupitia kizazi kinachoona fursa pale wengine wanapoona hatari, wanatengeza utajiri kwa njia ambazo hazijawahi kuonekana. Kupitia watu wanaoleta maendeleo, wakiweka misingi ya leo huku wakihakikisha usalama wa kesho. Kugeuza malengo kwa urithi wa kudumu na maono kwa ufanisi wa kesho. Haijalishi umbali wala muda, ufanisi daima hupata njia ya kurudi nyumbani. Ufanisi unapotembea huwainua wote waliopo njiani. Mwalimu National. Prosperity for all, forever. Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoka miyomo cy'obusongo nkonye bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwasa chi company ao obusi bw'ingano amavuta y'icingeni kurwasa chi company ao amajani kurwasa company lya Keteba echumbi ya Kensalt egati bintu binde binge bwigo nkonye bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwasa company lya MRM ayo ali ayechi size ao nabego ni chirangi ao nkonya bale black sheets egati bintu binde vinge inyura nka mbabwa tobokoreri obu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri bwa which customer care buri obu ibirengo bigoro to tigara magega agirira rero bwikumbolera ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere astusemo cha Uhuru Complex eyirange namagacho asafaricom boigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena Credit Bank ime yomuchi wosongo bakere simgwetra seti namba chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Karibu mwanchumu ligereria elio ngendere gukumanya haya gendete gukorekana kurwa chinsemo au abarandia kurwa chikanisa au kurwa se county ya Nyamira nigo babere bagwesokia na gweyatana na kurwa ase chinkwana muna nigo Nyambati Walter atachi kubuli chikura chubo governor kurwa ase county ya Nyamira gukwana nigo babere bakubulia batie gusaririrwa malieta ase kiribuna tebo batibwa matebondo bwensi hamo ne chinkwana echo Fatgad Gisemba nasangana barabu na gutwariganiria orobotyuru Marieta nkoro kwa Bishop Charles Mosemo Chumari na abatore komo na abapasta bejidini awo ekerenge kanene giatoretira no gutangasa ngamangana abekira n'ekibigice cyito ntora umeru ase twakiru nabono rero moto waka oyo chiagete naenda agachireta aria nabwenete ko produce nga yarenge naito ndi atochigeta akanda koira chibigice Marieta ito n'ekibigice cyito cyatumekire ase totaiyo cyakwanira mangana totakwaneti ase igo tikeriye ntekia akaro montara atumie ebigica yao naenda abeka manganao ayataria yao asoga tebe gento tarateba amangana so mutandao wa goteba nga umuheshimiwa Nyambati Walter Nyambati ngo otaiyo taigo contest 2027 asekero kyo bugabana tari gochikoboria witness ri nentu twa tipiti sirenga nabo ekito tara umerana tutara kwana chibigica chiage twenga kieri ya 2022 achibwate agitumiro asa Marieta stera basibulungaro nchena kumiri sana yarenge 2022
ekara twaigete bwo mwesimiwa Nyambate kumukwani igaro mwiri buna inche gocha sese nkayana bona na kumiria karonko igwana ende twatokire chusi twakire chibicha ase bono iganche no murandia kurwa se kanisa ya Mwancha Central igona kumiri sana tubuna barandia etubwato musima bana ntubwatia mangana yoko bono iga etu tigare ta sencho ko makora Nyasaye no nyama ngana ye chikura karon tu ase ubwango boiga nturarangiri buna ende togotoka chibicha cheito tuarorire ngana okumisana asa mangana ya tuarorire gaiga etogo saba oyobege ta mangana ya twakoira matuko saba urusia mangana ya ase media oborai igo monta gote akonyenyekea Nyasaye muimukie abo murai kiagera karuto gosoma ibitabu kurumaega igo bigoto tebu na babo Daudi babet abari gocha sabantu lakini Daudi akaewa maguta bari barenga banene bagwenerete ko burai mbairi bono guganio burai negekuba mboga netibo onye no muntu otume ko mwana uria ntubwate bakamarieta ase media aende bagambe tarusi bichachiria ikiagera chiri yaso ira sanga bono garjira base ko musoera ama tukaya mada mwateba pastor aere tusaba mabera toiguanane aba basta turabe ndoli bantu togocha gwakuriko ndoli wana siasa intu togo saba Nyasaye umuntu burayo yachorire buna turangere tiko chiboye mwaka 22 tari aturangere tituchikomana osito chikokora ki aturangere tukasaba tukamatebigenda busyo Asama tukamange nigo abananchi usenigo abamenye kurwa Kitutu Central Ward ime ye bunge ya Kitutu Chache South babiri baguchandika aso gusarika we pare ya Nyamataro Matoke anene chinga kichembure nyinge ase ntunde yega nigo bano babiri bagwesokya na koeranira biya gucyaso mujumba bo umuske Anthony Kibagendi ase okubainyura nabo igo kubaroseria pareyo egento babiri bagoteba nigo bono bosombi burachikwororoba ase Jinsemechu Dipon Arsanya otwaliganirie orobotyurwa Nesabari yaganyereirwe asemia kemenge nabamenyi bekinyoro kia Nyamataro Matoke yugotoka ebunge ya Kitutu Chache South ime county ya Kisii asokonyora epara yerami eyo batogia omujumbe borogongorwe Anthony Kibagendi hanena soko igwa ekerero kiabo maiga yogo chandeka na matoba mange anene chingaki ichiembura Ege kore keigani gobono kiaro kiriogo semelia okonene maiga yogo chaka kore mwa wepare yo kijaera ngoro kwa Evan Singara njendo mamenyo Nyamataro ga ono linde para according to me para it's a development and I congratulate so much omuntu okuru Kibagendi aso korete ramiga because for many years para minjalenga rami yasyo kirega so in case na bondo jenga nabo ari umuntu bwa magenderero point yenda matobe na bago cyaguzira kiagera amatobe na ara abantu bange abantu batete gutakana sandrus onda ake byasana ke boro unu bro bwa chiro ani byasana je nyugo ta feel very proud awi da baso ko le pake so nyugo to byasana ke boro bwa chira ga bon to ani tukurukale e pale ga ni ya to grase please gusangara barboni go bairera okugania babwate anene kwa magenderero Chinsemecho anene kubwatekana no kumurungania kwarorekanire gati yabamenyi bensemeyo igoro yogotagoro gwichinyomba echichire mbarabare nepara bono tatigabono antu ndakurire bari bagore muno tamarimo tokwaga choko che para nenda gake dista nenda aseiga kera rumono kera gocho kwa che mbego taguruga igona ani bolo chukwata mana suru nilio manega nchage ntonda kwane goro ya mangana ye pare kere goeta ebe kwe measurements chichie pare mana yenga nate kore rupendereo asande be nena asande benke enda se abananchi bali bago complaining male maba ya liro yababwati abanai omonjini tigabwati chibuti chiri chiaka waida chiri bina chiaru etu taliana ni onde takore rupendereso
ensemo yende bamenyi abaiga nigo bagokeire epare yo asibatebire ng'a nigo barachi gokonyeka ane nase ogokinia ekerengo kiobunchoreria chinsemo echio nonya nase ogokina kwerigori gwe chinyomba chiogokondisa chinsemo echio bono nonya n'abantu bagocha kong'ania onde utagete komenya gochama utagete konyorosire nyomba agataete konyora ase agokombo amenye alisi gagoswenena rioka elami osoa mwaye nonya noyo romonyene enyomba eye nena bagobenefit kidogo nabo toranyore bono chicustoma nona ntwe tobwate chilandlord iga tonyore chicustoma chiakorereki chiang'e recommend ase eng'encho bono amatoba ari konya kobasumbua korengire egesero igoro bagochigweta bono omori oye nigo batebire ng'a ntayare bare korubutora emetera ase echipara nabo igokorusia chinyomba aroro kukicha banyare konyora amagenderero egento kiranyare gokinia anene bunge yo gocha sekerengo kende amareta ngoro Nicodemus ne kenyoro kiaito endo cha magenderero ang'eire yokorosie para yere gocha kobelam aso mheshimiwa kebagendi ndoche ng'a nato inyorete no twamato borayo ndoche ng'a nainyorete aso magenderero aro chipasa linko igungorwale kirege ntombuya mwananchi ago matogi na kumusupport rende igo ntuta mtulenere no environment lakini bone e party ya chukera bono embete de butoro bono na ne rete kosmeko kuraiga asepara ya Matoke Nyamataro imeje bunge ya Kitutu Chache South ili ni gonkoro kwa Dipon Asanya mbia mono ya bene mulikitu Dipon Asanya Jona Onkendi Ondieki nigo ari mwanasiasa kurwase bunge ya Bonchari me kaunti ya Kisii asabirika gwesokia na koene kibuna nigo aligatia barai ababere bagusuguma okwagachwa kwegatie chipara asensemeyo asege ikarokiaye no muraibwense ya Kenya Daktari William Ruto omweri bo mwako weta chingaki chinkwana chokubwatesia eserikali okwane mambia litukulia lero Onkendo nigaberika gotugutirale enkwana yomusike Silvanus Osoro unanigo chipale chichabete chigosugumwa no women representative we county ya Kisii Musubati Donya Doris ase abiriga kwira chinga kicho na gukwanira igoro ye meroberio bochugo chakigwa ukobekwa chipale cho amuno muraibwense ya Kenya ase ya Bonchari ntu atwale shida ya chipara chita asijinsa mujitayo chipara enga kiyamagega mwenye nga 2017 kuchimagega chipana chechi arwetu ase konsiza Bonchari kilomita 104 lakini ya Bonchari chia Bonchari chitanyote elibagelio ekagerekero na chito kono mu president wo chetana basika abande ba kurugusi nkaboli ngatoye kuchipara ase special soronga senkurwa chitale ngororo ekini ngantu kama ngantegereka ngaki ase mo kurwa sa kurwa bumukura para nchiale ngororo tari yoka chipara chitayo ase chinsambo chindi cha Bonchari for example bisoko kugenda alia bomulenda itibo bomwanja ekerugo ogenda bakanyangiti gorogalia epali ya chandire abantu babo mwanja nabantu babo nyawromono sana echipara chindi mono soka se ichiro wrong side otilimbo kugende ensemo ya Kirwanda otilimbo kapakanyabieyo epali nayo ya chanda abanyando mono nabanchali bagutira semeya otirege sonso nyamirako ekebusa ogenda bakaisamwera chipara nchiyonzalia na chinsamo chindi mnabono ogende nyabiendi otire nyabiendi ogende nyabimwa osotire mbako cha materiana na para nchiyo echinzamo chiri au lakini akatukana bakasawa ndi chipara mo sibere nkolengi nchi chipara chiri chinasabete president ganja ngutwaire na ndio cha korosiwa inse chibikibere isato chigocha kere president ngoja kusi within mutinyo gosaba bono onyo musikado onyo gasabete chipara chindi chingao kule chinate abachitararosiwa ila abe ngekia sana ase constituency onyo sabete chipara chindi chingao chidele chinate abire dukaraboni ngambi yamono sana ngobatenga kichipara cyo kwiguru Bonchari nchiri Onkendi jona muri gasabete ase omukutantu kwa tarehe 19 December 2025 na chigo nyango bwaja na chigo chigo ase constituency Bonchari enye chiri chiro chingao ndo nitote ngambi yamono ege ntote namagendero
Na boigo homo bunge Nakuru Town West umusikie Samuel Arama nigabereka wesokia na komochia umusikie Silvana Sosoro ase okumusona na Daktari Fred Matiang'i wetera ase nkwana yaye abuli chukuligoro ase chinyumba cy'oburalia ase Arama abereka kumubuli osoro kurwa masikani kuchia saba gusie na kumusira Daktari Fred Matiang'i ase ganga yayo kuligia ekerugo cy'oburayi bwense ase chikura chirebusyo. I sit in the secretariat. One is the secretary, those who want to street in Roma. We have an office, we have people are working. Ngai ngomo tebetina. Even if in the dia want was to go agara want to work on and Madiana what the secretariat in Atatuara. What does it concern? I want to buy you dear. I want to buy you dear. The Gabay the Wakori Jabo. CIUDA, Echipatabu, the Kuru as a community. Let them proceed. Lakini kwenye kuteba maandona na ojeba tena nomo ambioria na tabu ati address speak the system na usine yanga utumie hii data ni mata ne yanga. I think to get interview yokoba kwenye kukuana about the other people, it doesn't concern anybody. Kama tiangia siku na kiora jota na matiang to jiana na ba neji kabrenji koteba no are ngogenda are ngoma wa chikura. Tikatonganya 2027 matianga na tuwa members of parliament wants kuruhusi so that you can go to the negotiating table. That's what we are saying. Omokonyi bumurai wense ya Kenya Professor Abraham Kithure Kindiki nigo abairika gotebuna serikali ya Daktari William Ruto nigo egendete kubwatirana ni sector buna enchireyemo yokone kingotinyi barobo koreri ase ense ya Kenya ukona imemo chu Nairobi chinga kiyabaga kumera namo nababwatani Kindiki nigo abairika gotebuna inero enchireyemo yogukura emechando eyegendrete koba engayenene asabana inchi aiga asense ya Kenya egati yabo ogochencha akwelire egati emechandende mingi. I also want to mention that the government of Kenya believes in transforming society from the bottom of the economic pyramid upwards, the bottom-up economic transformation agenda, which recognizes that public resources alone cannot finance our development aspirations. We therefore continue to strengthen the investment climate so that we can attract private resources to help us transform our society faster and better. We continue to strengthen the investment climate by maintaining macroeconomic stability, implementing regulatory reforms, expanding infrastructure, supporting enterprise development, and deepening regional trade integration. Looking ahead, Africa must continue strengthening its own financial architecture, greater collaboration among African multilateral financial institutions, stronger regional guarantee mechanisms, and innovative financing solutions. Together, we can unlock greater investment, create jobs, expand intra-African trade, and improve the lives of our people. Kenya reaffirms its unwavering commitment to working with ATIDI and all member states to build resilient economies that are competitive, inclusive, and sustainable. Wanchumu rigereria narayikorwa ase keunga chinsa ibere asobutuko bwalero mbia mono taline kirengo asengencho gochora kuyegena nabago kuyerigereria Getembe TV tumerane nandige kuraga chinsa nyenkoletera yande asenchira ere yubikirano ekerota bwatranere Wilson Makori kurugalia sense moye bimanyiriro DJ Atsan konekiryo gine chibicha byago ikire na nchina ko yaletera nigo nkoro kwa Ruth Kemuntu nagotigire no bosemia bwa Getembe. Baraka ninjo, ninjo Getembe, ninjo Dorome, mangana man, bangina ninjo. Kelisi kiale kiane, emburego tua, na ende yatua. Kelisi kiale kiane. Diye kelisi abantu bakane ndiye kelisi kale. Eliye kale kukuwa chete kulisi ya nonga tusi no nyore, no le bono mabina biebo ebisina ya bono chakonyole kelisi kiale kiane. Bono liba kwale ko ira ngombe chikulisi buye igote buya. Yarenge ngakine yawe yarenge embura yansa gutubona yamanye gutulioka abo tulio chikolisi na mabere tulio chakonyora nikiagoro mugusia tena kelisi kiale kiane ngakine yawe yarenge bono yo kora gento gete bono matia bo etira asegete
oyesalire nakegara omugusi atete kerisi kiare kiane embura egotwa naende etwa Magaka ninjo, ninjo gedembe, ninjo darome, ninjo mangana man, ninjo. ange yakira omuntu nige gucakira segete chinga kichinde nabo ogucakira aiga chibesa ekaro chachakire kubaganwa okogenderera nigo gukubwatia ucakira egyasareka mu gucia sekende chindoto nigo chikoira omulyoye asumukia okirarituko wetera aseke kuri kiriege korari bagachinga kyabande bakorora emicando nigo bawe kumbulira obonda wetera se chinjira kitanya kororekana wetera abantu abo bakoreta amagendero asokubeka chingie keruchekerero nanene kwenekia oburindi bu ankyo koreta amunchirure na kuira omwando bwe egika na wetera chindoto asobuye bwa ankyo tuichanera obwale guse chingaki okwegendereria kera ebiro nigo gokonyora enchira yokoirananka na obunchiri obo ekero bugotara nigo bukubainura bonsi abo bale inchira Mwalimu National prosperity for all forever. Eduka ya Uhuru Superstores yego tokeme yomo cyobosongo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwa seche company au obusi bw'ingano amavuta y'icingeni kurwa seche company au amajani kurwa se company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati bintu binde binge wigo nkonya bale chirangiche e company ya Crown asibego bakonya amabati kurwa se company ya MRM aywale ayechi size au nabego ne chirangi au nkonya bale black sheets egati bintu binde binge inyura nka mbabwa tobokoreri obu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care bore obu ibirengo bigoro to tigara magega agirira rero bwikumbolere ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere astisemo cha Uhuru complex eyuerange na magacho Safaricom hoigo no tukutuka sakro ku JM Towers ange na Credit Bank ime yomo chobosongo bakere simgwe transit number chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.